Nyob zoo tseg tau ntev lawm peb ib tsoom phooj ywg, kuv los mus tau kuv daim 18 uas nws hais txog kuv qhov keeb kwm tshwm sim tias kuv yog ib tug Salish different born natural from kuv cov niam hluas thiab kuv cov viv ncaus los yog hais tias ntawm kuv cov nus, xws li tias ntawm 3I or 6I Sam na. Ok, es yog peb Hmoob hais tias tam sim no kev tshwm sim los yog ib tug niam neeb los yog ib tug niam yaig, and kuv kuj different from other. Yog li ntawd, kuv yuav muab kev tshwm sim los hais, tab sis yog daim 18, tab sis kuv yuav hais me ntsis update txog tias hnub no yog lub 9 hli ntuj vas thib 14, poob rau hnub Saturday 2024, yog zaj xyoo no na. Ok, ces lub hli no yog hli Hmoob no ces peb hais tias xiab 12 lub 10 hli ntuj. Yog li peb tsoom phooj ywg sawv daws vam thiab cia siab hais tias hnub no nej yuav tig rov qab los mus koom nrog rau kuv lub sij hawm tshiab. Kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav caum kuv cov keeb kwm. Nws tsis tau hais tias kuv kuj tsis tau poob los yog lo lus hais tias phem tias kuv tsis tau tuag yog vim dab tsi? Vim that I got the 3I to the 6I Sam. Kuv muaj peb lub qhov muag los yog rau lub qhov muag, es kuv thiaj li tseem nyob ntawm no. Kuv kuj los laus lawm thiab xyoo no los kuj muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv. Ces kuv yuav mus hais txog kuv qhov keeb kwm tshwm sim tshiab tshiab los rau xyoo no, rau peb ua ntej tso kuv mam li tig rov qab los mus rau ntawm qhov hais tias kuv los sawv ib tug niam neeb uas nws tsis yog cov neeb saub, nws tsis yog cov neeb tshiab, kuv yog ib tug neeb laus, xws li yog neeb plawv yig ntuj los yog neeb plawv fab tis huab tais ntuj neeb. Because hais lo lus Hmoob hais tias siv yig huab tais plawv yig ntuj. Yog li ntawd peb tsoom phooj ywg sawv daws, nej txhob xav li cas rau kuv thiab, kuv yog neeg ntiaj teb ib tug me nyuam poj niam li yug, muaj nqaij muaj tawv, muaj roj muaj ntshav ib yam li txhua leej txhia tus. Kuv tsis tau tuaj mus saib yaig nyob rau hauv TikTok, nyob rau hauv YouTube, nyob rau hauv Facebook nrog rau ib leej twg twg. Yog nyob rau ntawm lub luj loog duav hais tias yog cov doctor uas nws qhib muaj ib lub nyuag office los yog ib lub nyuag clinic, es yog tias koj tuaj mus kuaj ntshav ces koj yuav tsum mus kuaj tod tus doctor mam li xa mus rau tod koj tus tod xwb, busy li ntawd. Ces kuv kuj tsis yog ib tug yuav mus qhib ib lub hoob kas qhov twg, yuav mus ua ib tug saub los yog yuav mus ua ib tug li ntawd thov zam lub txim na. Kuv yog ib tug uas tsis paub npaum li nej cov uas master shaman, kuv thov zam lub txim. Yog lub loog duav ces kuj pab tau, lub loog tsis duav los kuj pab tsis tau los txhob xav li cas. Kuv yog ib tug niam neeb sawv tau ntau lub xyoos los txog ntua rau lub caij tam sim no lawm. Kuv cov me nyuam peb sawv daws los kuj muaj muaj moo, peb sawv daws kuj noj qab nyob zoo, kuj tsis muaj kev cov nyom, tab sis xyoo no yog peb cov muag nus lub xyoo uas ua ntsoj ua ntsuag, es yuav pab tsis tau leej twg, vim yog tias ib txhais tes los yog hais tias ib lub taub hau plam. Xws li hais tias yog ib lub taub hau plam ces qhia hais tias yog peb txiv tau tso peb tseg, es peb txiv mus puag teg puag taw sov lawm. Ces tam sim no kuv yuav piav txog me ntsis keeb kwm txog ntawm lub sij hawm hais tias peb cawm peb txiv kawg tag nrho peb lub dag lub zog, peb lub siab lub ntsws, peb tsis xav ua nroj ua ntsuag, tab sis vim hais tias nws daim ntawv yeej keeb puas txim ntawd los nyob rau lub ntiaj teb kuj los mus xaus, ces nws thiaj li tau tso peb sawv daws cia los nyob rau lub ntiaj teb no, nws thiaj li mus rau the other world lawm xwb. Tab sis kawg tias nws yeej tseg tau peb cov muag nus coob coob kawg nrog rau kuv niam. Kuv niam los kuj laus laus lawm thiab. Es kuv vam thiab cia siab tias nej sawv daws yuav tuaj txhawb nqa kuv thiab. Nej ho xav hais tias kuv hais qhov twg tsis hnov nrov zoo los nej ho sau ntawv tuaj tso rau ntawm no, es kuv khoom kuv los ho muab nyeem thiab. Kuv niaj hnub mus ua hauj lwm na, ces xyoo no kuv tsis khoom kiag li thiab ces kuv nyuaj nyuaj siab ces kuv yuav los hais kiag kuv tus kheej cov keeb kwm. Tab sis kuv hais thaum twg yog tias lawv tsis pub kuv hais ces lub caij nyoog ntawd kuv txhawv qa. Tab Tab sis yog kuv nyuaj siab dhau lawm los kuv txhawv nqa ib zaug thiab, ces kuv thiaj li tsis tau los hais kuv cov keeb kwm tshwm sim los mus nyob rau hauv no. Tab sis tam sim no kuv twb pib los mus hais tsau tiam no, lub caij no, lub sij hawm nim no uas kuv niaj hnub tseem nyob no, los yog peb tiam tam sim no kuv tseem sawv ntseg nrom ntawm no na. Tam sim no ces daim 18, 19, 20 los mus ces kuv yuav hais txog puag thaum es kuv npis nkias hais tias I am original, regular, natural born with showman. Ua neeb na. Ces yog li ntawd peb tsoom phooj ywg vam thiab cia siab tias nej yuav tsis xav li cas, tab sis kuv yuav piav txog qhov tias vim nyuaj nyuaj siab es peb kuj mus coj kuv txiv los coj tsis tau. Peb cov muaj nus ces sib rau siab nro mus tas seb puas tau kuv txiv txoj hauv kab, nws mus ncig tag 98 txoj hauv kab, 98 txoj hauv kev, tab sis vim yog tias kuv txiv tsis kam rov qab los. Kuv txiv tsis kam rov qab los na, yog peb mus kev pem ntuj no ces yog peb yuav ua neeb pem thaj neeb thaj qua mus. Ces yog li ntawd, kuv txiv tus me ntsuj me plig caij tus me nees dawb, ces nim yuj li li lawm. Tab sis yog peb ua neeb mus dab teb, xws li peb ua neeb dias, peb ua neeb khaub tsuab, peb ua neeb lwm yam, ces hais ncaj qha hais tias mus tas tsis tau kuv txiv tej me ntsuj, nim mus caum tsis tau kuv txiv tej me plig rov qab los puab rau lub cev yeej xeeb yeej yim, es thiaj li tau ua ib siab hais tias ntawd yeej ceeb puas txim tau cog lus rau peb niam ntuj thiab peb cev tsev ntsuj tub ntsuj ki, ces thiaj li los mus xaus, es kuv txiv thiaj li tau muab kuv niam thiab kuv cov nus peb txhua leej txhia tus tso los ua ntsuag rau xyoo no. Ces peb kuj lwj lwj siab, peb nyob rau teb chaws no yog peb tsis yuav ib lub insurance los mus tiv thaiv, ces peb yeej poob nyiaj rau ntau na. Peb daim txiag zeb khwb kuv txiv xwb twb yog tas 13 phav na, daim txiag zeb xwb os, tsis yog daim lag zeb na. Daim lag zeb nyob rau hauv nrog rau cov av, ces muab xav los yog 8 phav lawm. Ces daim pob zeb es nyob rau saum zoo zoo nkauj ntawd xwb, ces twb yog 13 lawm. Ces yog 100 tsav yam ces yeej tag sib laub sib lug. Peb cov kwv cov tij, cov neej cov tsav, tej nyab tej nus, yeej muaj zoo neej zoo tsav, lawv yeej muaj zoo kwv tij kwv npawg, yeej sib hloov ntias tuaj nrog peb nyob nruab hnub hmo ntuj, tuaj nrog peb nta dab nta qhua, tuaj pab peb cov muaj nus, tuaj pab kuv cov nyab cov nus kuv niam lawv tshaj plaws. Tab sis vim yog tu siab qhov hais tias yog tsub tau npab es kom kuv txiv rov qab los nrog peb nyob zoo tshaj, tab sis vim yam peeb lawm, kuv mam li piav txog qhov keeb kwm uas kuv mus. Peb muab xav los hais tias yog kuv mus lawm tus cub mus, yog ua neeb lawm tus cub mus es muab yus tej ntaj neeb, txiab neeb, tswb neeb, ntsuas neeb coj los khuam cia rau niam ncej dab tuav, rau txiv ncej qhua tswj, es yuav mus ntaiv nyiaj ntaiv kub, yuav hu txog niam nkauj nub, yuav hu txog txiv ntsuj hli, coj yus yuav mus caum yus tus tib neeg mob tus tib neeg nkeeg rov qab taug nws lw, seb nws txoj hauv kab yog nws mus txog rau qhov twg, nws txoj hauv kev ne nws mus ntoj rau txoj kab twg lawm. Vim hais tias ua neeb mus pem thaj los nws yeej tsis kam los, nws yeej sav neeg ntawd lawm xwb. Nws yeej hais tias zaum no koj coj kuv los, los lwm zaug koj txhob tuaj coj kuv lawm, los hais los no xwb. Kuv ua neeb tsis yog hais tias kuv muaj qhov toj thiab tsis yog kuv muaj qhov vision na, ok? Like the thought and the vision. The vision have to be right here, and the thought have to be right here or in the back of your head here. But kuv tsis muaj qhov vision, kuv tsis muaj qhov toj. But the reason kuv hais rau nej hais tias I'm born with the three eye or six eye sim. I see the other real people. Okay, pom cov tib neeg sab tod. Ces thiaj li muab hais tias peb lub qhov muag los yog rau lub qhov muag. Ces thaum yus muab lub yeej, yog lub yeej rom los rom, ces nws yeej pom zoo ib yam li lub TV es nej qhib. Yog li kuv thiaj li, kuv niam hais tias kuv txiv kuj nkees heev li lawm. Kuv txiv yoo tau 14 hnub, kuv txiv noj tsis tau ib lub mov, haus tsis tau dej. Kuv niam lawv ua kua dis, peb ib leeg mus pub los kuv txiv tsuas noj peb diav kua dis hlwb me me xwb ces noog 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 li, zoo nkaus li qhov tom no tsis ua hauj lwm li lawm, tus qa thiab tus ntsuv ntawm no sib chwv tsis tau los rau tej zaub tej mov tej dej. Kuv txiv yoo tau peb as thiv lawm, ces kuv niam thiaj li hais tias sab sab sawv daws lawm ces yuav rov qab los poob rau kuv txoj kev khwv thiab txoj kev noj kav. Kuv cov nyab cov nus sawv daws yeej mob mob siab, tus mus saib yaig rau qhov twg los muaj, los hais tias tus niam txawj saub li no los mus, tus txiv txawj yaig li no los mus tag. Cas pes nws rub tsis tau kuv txiv rov los nrog peb nyob, vim yog daim ntawd yeej ceeb puas txim tau cog cia, kuv txiv thiaj li tau mus tsaws li kuv txiv tau cog lus. Yog li ntawd, kuv yuav piav txog qhov es kuv mus rau hauv na. Thaum kuv mus ces kuv cov nus lawv los saib xwb os. Mus ib chim ces kuv tus nus ntxawg tas tsis tau ces kuv tus nus ntxawg yeej caum qab tuaj. Nws ua neeb nram ntug cub caum qab tuaj, tab sis vim hais tias kuv mus dhau, kuv mus dhau deb heev, kuv tus nus ho tsis nrog kuv ua ib ke ces kuv mus dhau deb heev. Kuv tus nus tuaj kev pem teb xwb, kuv tus nus yuav caum tsis tau kuv, vim kuv mus choj nyiaj choj kub, kuv mus ntaiv nyiaj ntaiv kub, ces kuv tus nus thiaj li tuaj caum tsis tau kuv. Kuv mus, kuv muaj khawv koob vwj sam nrog, mus ib yam li saib yaig, mus ib yam li khawv koob, tab sis txoj kev yuav to tog, txoj kev to tog nrog kuv mus lawm. Thaum kuv muab tswb neeb khuam nkaus cia, thaum muab ntaj neeb tshais nkaus tseg rau tim las nthab rau tim las tsev, muab me tswb zuag tswb ziag txawb kiag tseg, ces kuv mus lawm, hu kiag neeg huab cua, ces caij neeg huab cua taug tus choj nyiaj choj kub, ntaiv nyiaj ntaiv kub, sab nyiaj sab kub, nrov li laub, yuav mus qhib rooj vag neej, yuav mus qhib rooj vag dav, ces yuav mus rau dab sab, yuav mus rau dab tuag teb chaws, yuav mus ib lub roob toj ntxas dhau ib lub roob toj ntxas, yuav mus tshawb nrhiav seb nws tus me ntsuj me plig mus rau qhov twg lawm. Yog li mam li piav rau nej hais tias yog mus li cas. Hu txog niam Nkauj Nub txiv Ntsog Hli, hu txog peb poj koob txiv txoob qhib txoj hauv kab hauv kev, peb niam ncej dab txiv ncej qhua qhib rooj tag rooj txuas, seb peb tus tib neeg mus nkag rau qhov twg lawm, ces peb thiaj li qhib tau lub qhov rooj qhov tshais, peb thiaj li yuav caum tau qab taug tau nws lw. Thaum li ntawd, kuv mam li piav rau nej hais tias, nej cov txawj neeb, nej cov ua neeb khaub tshuab, nej cov ua neeb kiv diav, ua neeb diav, ua neeb xuas nplej, Nej yeej paub tias nej mus pom tus dab tuag zoo li cas, nej yeej paub tias nej mus tso tom toj ntxas zoo li cas, nej yeej paub tias nej mus qhib lub rooj vag neej zoo li cas, lub rooj vag dab zoo li cas. Ces kuv yuav piav rau nej. Kuv mus pem thaj neeb thaj qhua mus caum kuv txiv me ntsuj me plig, ces kuv txiv nrog kuv los, tab kuv txiv hais tias lwm zaug kom kuv txhob mus lawm. Tab sis zaum no kuv tsis mus rau pem mus, ces kuv mus ntsiag to. Kuv mus ntsiag to, kuv nrog niam Nkauj Noob mus ntsiag to. Ces yog li kuv nrog niam Nkauj Noob mus ntsiag to xwb, kuv thiaj li mus. Thaum mus txog rau puag nram kuv pog thiab kuv yawg nkawd ob lub tsev nyob rau puag nram Stockton xwb. Nkawd coj peb tuaj rau rooj teb no, ces nkawd tau mus zov nkawd ob lub vaj lub tsev mus puag tes puag taw rau nrad lawm. Ces thiaj li mus pom, thiaj li mus pom kuv txiv twb mus pw li ko rau hauv hleb rau hauv ntxa. Es kuv txiv lawv tsis paub hais tias saib nraum no tej vaj tej tsev zoo zoo, tab sis mus txog hauv ces tej vaj tej tsev ntawd kuv pog los tsis tau lawm, ces kuv pog ho txib kuv txiv vim tias kuv pog kuv yawg nkawd muaj ib leeg tub xwb. Kuv txiv ib tug plig tau mus nrog kuv pog nyob rau nrad lawm, ces tau mus nplis thiab tau mus tswj, tau mus muag, tau mus tiv thaiv nrad lub roob dab toj ntxas nrad los. Ces rov qab mus caum dua ib tug ntxiv, ces tus ntsuj kuj mus froze los yog tias mus khov rau nrad lawm. Tab sis tus plig ib tug ho ya lawm. Ces ib tug tib neeg nws muaj peb tug ntsuj, 12 tus plig, ib tug ntsuj nrog kuv txiv nyob pem no, ib tug plig nyob kuv ntawm no. Tab sis cos nyias nim mus nyias txoj hauv kab, nyias nim mus nyias txoj hauv kev tag. Kuv mus caum kuv txiv nyob rau ntawm ntug cub, es kuv yeej dhia nraum no, tab sis ua khawv koob ces mus hauv no mus lawm, ces lub qhov muag pom txoj kev. Ib pliag thaum tas kuv mam li hais qhia rau nej hais tias thaum kuv mus es nej xav paub hais tias yog li kuv pom cov kev hauv zoo li cas. Kuv mus txog tsua dab tuag teb chaws ne, tej vaj tej tsev zoo li cas, kuv mam li paub hais tias saum no los yeej muaj ib yam li hauv thiab. Nej yuav nug Nkauj Kiab hais tias paj zaub qaub paj zaub quag zoo li cas, kuv mam li piav rau nej hais tias sab nraum ub tsis muaj paj zaub qaub, muaj paj zaub quag. Sab nraum no muaj paj zaub qus, sab hauv muaj paj zaub quag. Sab nraum no muaj paj zaub iab, sab hauv ces yog luag los coj koj ntsuj koj plig mus lawm ces koj mus caum kiag kom tau kev lwj siab. Yog li muab piav me ntsis kom ib nyuag tshab rau nej sawv daws. Thaum kuv mus txog rau tod ces mus thov kuv yawg tas kuv pog nkawd tag, ces kuv pog thiaj li qhia hais tias yog coj kuv yawg thiab kuv pog nkawd los coj kuv txiv los mus kho vaj kho tsev thiab txog lub caij lub nyoog kuv txiv yuav mus so lawm. Kuv txiv yuav piav hais tias kuv txiv me ntsuj ces nim ntog los lawm ntev, es me plig ces nim ya li plho, es nim mus ua tag niag kab npauj kab li xis xis, ya mus ua npoj li nthwv, nim txog lub me caij es mus dhia qeej tuaj li dhia luag, nim mus dhia puv toj tuaj li puv pes, nim mus nrog luag nrauv me paj mab me paj ntoo, es kev lom zem xaus li npo, kev lom zem ces nim yuav nchuav li ntwg. Es 98 txoj hauv kab mus nqaum toj los kuv txiv yuav mus, 98 txoj hauv kev yuav mus nqaum, dhia qeej tuaj dhia luag los kuv txiv yuav mus dhia. Txoj me kev lwj siab ntxhov plawv tsis nco qab txog lawm. Noj los tsis nco noj vim yog lom zem li ntwg, hnav los tsis nco qab txog. Me tub me nyuam nyob rau saum no los yuav tsis nco txog lawm. Thiaj li tig loo rov qab txheeb cov tub coj ke, cov ntxhais ncig ntuj, thiaj li sam nees ntws lawv me ntsuj me plig qab. Kuv mus pom kuv txiv thiab kuv yawg cov kwv tij. Kuv yawg lawv cov kwv tij, nej twb pom cov Hmoob Suav uas lawv hnav lub tsho dub dub es muaj ntsis ua zam dub dub es lub xauv txiv neej ntawm caj dab no es nws los ib lub ntev ntev no, es lub ntiv tes no xwb no, es nws muaj ob tsab liag rau ntawm no xwb na. Nyob rau hauv lawv tseem ua cov zam ntawd. Mus pom kuv txiv lawv cov txiv loj txiv ntxawm yog kuv yawg cov kwv tij mas sawv ib leeg, nyias yeej tsis txeeb nyias chaw, sawv ib leeg. Los rau kuv txiv tus kwv thiab kuv txiv tus tij laug lawv los sawv ib leeg. Tu siab kawg yog tus twg tsis sawv los ces kuv yeej mus qhia hais tias tus ntawd twb rov qab mus keej xeej dua lawm. Yog kuv mus nram ntug cub mus pom, pom lawv meej tiag tiag. Tiam neej no kuv tsis tau paub hais tias kuv cov yawg zoo li cas, kuv paub kuv yawg thiab kuv yawg tus kwv ntxawg uas txij zaj thiab tus oldest one hu ua Suav Nchai. Kuv paub peb tug grandpa ntawd, kuv thiaj pom lawv meej, tseem xeeb meej meej es lawv mam li mus lawm. Rau qhov tias kuv yeej tau lawv txoj kev hlub, kuv yeej paub tias lawv zoo li cas. Yog li peb ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum kuv mus txog kuv mus saib, lawv sawv daws tseem tab tom mus nqaum paj nqaum ntsuas, mus rhiav qeej rhiav luag li lawv hais tiag na. Lawv nim mus ua tau ib co me npauj npaim dawb dawb peb roob peb hav, peb roob peb hav cov paj, cov paj dawb dawb. Nej pom cov paj nws tawg li no nyob rau pem av suab puam es nws npua luas li no, es nws tub tub plaub tab sis lub paj dawb zoo nkauj ntawd. Ces ib ntsau ib ntsau ib ntsau heev luaj nkaus li lub vab, nthuav li lub vab na. Ces lawv sawv daws ya coob coob pas ntsauv kiag ib pliag ces ya ib tug los ntsauv pliag, ya ib tug ntsauv pliag, ya ib tug ces ya tag nrho mus rau qhov tod. Ces sawv daws mus ntsauv tod, ces ib pliag ces ntxuaj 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 tis ces ntsauv lub ntsauv lub ntsauv lub mas koj ntsauv tod kuv ntsauv tod mas ntsauv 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 txhua nrho cov paj es tawg rau nraum ntawd ces ib tug ya mus lawm ces mam ya zuj zus ya zuj zus ya zuj zus sawv daws rov qab ya mus tas na. Ces lawv thiaj li mus hais tias rhia qeej rhia luag nqaum toj nqaum nruas no na. Ces peb nyob rau saum no kuv tsis paub tab sis kuv mus pom hauv ces yog li ntawd. Kuv mus caum kuv txiv vim kuv txiv muaj kev lom zem nrog rau kuv pog kuv yawg nrog rau kuv txiv cov kwv cov tij uas tij yug kwv yug es twb mus tas li kuv hlob Xaus Neeb, kuv hlob Vaj Xab. Kuv hlob Nruab Foom, lawv cov no yog noob nom noob tswv xwb na, lawv ua nom tswv. Kuv txiv txoj kev cia siab ib tug dhau ib tug. Kuv hlob Txiaj Vaj, kuv mus pom lawv sawv daws coj kuv txiv mus ua ib co npauj npaim es lawv muaj kev lom zem heev. Kuv txiv tsis kam rov qab los. Kuv tias yog kuv txiv tsev twb ntiav kuv mus, mus coj kom tau kuv txiv rov qab los. Txog caij txog nyoog kuv txiv mam mus, ces kuv txiv hais tias twb txog caij txog nyoog lawm. Mus tua nkaus kuv txiv txhais ncej npab, kuv txiv chua ntias, kuv txiv chua ntias li no. Ces kuv txiv hais tias txiv tsis paub, txiv tsis muaj leej twg nyob sab nraum no lawm, txiv tsis los. Kom xav los tab tab kom kuv txiv yuav nrog lawv mus, tsam lawv mus tas lawv tsis tos kuv txiv. vim kuv txiv tseem tsis tau txaus muaj zog txaus rau lawv sab. Ces kuv txiv yuav rov qab nrog lawv mus dua. Tu siab tiag tiag peb ib tsoom phooj ywg sawv daws. Thaum li no txog thaum kawg nkaus, ces kuv thiaj li hais rau kuv txiv hais tias, niam Nkauj Nub hais rau kuv hais tias, neeg coj tau neeg txuj tuaj ces kom neeg qhib neeg txuj. Es niam Nkauj Ncig Ntuj, yus coj tau yus ci tuaj ces yus qhib yus li ci, tsis txhob los ua nws no hais ntuj lus kom ntuj paub, es kom yus qhib kiag yus tus txuj tus ci lawm yaj ceeb sab. Qhov no kuv thiaj li hais tias, yog li kom kuv txiv tig los saib kuv zoo zoo. Kuv txiv tig los saib kuv kom meej meej seb kuv yog leej twg. Kuv txiv puas nco qab hais tias thaum kuv los, kuv txiv yog tus txais tos, kuv txiv yog tus pub zaub pub mov rau kuv noj loj hlob. Nyob hauv kuv txiv lub xub ntiag, es kuv nco kuv txiv, kuv yog tus caum kuv txiv qab xwb. Kuv nim tuaj txog rau rooj teb kuv mus txog, tab sis kuv nim tig tsis tau rov qab los. Es kom kuv txiv yuav tsum coj kuv qab, es kuv thiaj li rov qab los tshaj. Kuv txiv yuav tig rov qab los coj kuv kev, kuv thiaj los txog vaj txog tsev. Los tu siab tiag tiag na. Kuv mus nplis kuv txiv ntau yam, ces kuv txiv ke mus ces kuv txiv saib yog kuv, ces kuv txiv thiaj li muab kuv txiv cov kwv tij thiab kuv txiv niam kuv txiv txiv lawv tso zuj zus pov tseg. Kuv txiv cig los cem kuv hais tias tus me nyuam dab tsi yuav tsis mloog lus, tus me nyuam dab tsi yuav tsis mloog hais, twb tias kom txhob caum qab cas tseem caum qab thiab, es yuav mus deb tag npaum li. Kuv twb mus dhau li plaws, tsuas tau koob nyiaj ntawm kuv nyuj, tsuas tau tsoob zuj zuag ntawm zeb ntais, mus dhau li plaws tsuas paj zaub qaub paj zaub quag. Kuv txiv hais tej no, kuv txiv tias lwm zaug koj kuv tsis txhob mus lawm. Ces kuv txiv thiaj li muab lawv xyeeb rau tom cov paj. Ces kuv txiv thiaj li coj kuv, kuv txiv thiaj li los tua kuv txhais tes. Wb los los ces thiaj li los caij tus txiv nees huab cua. Kuv txiv wb thiaj li rov qab los, thiaj coj kuv txiv los ces lawv thiaj li muab cov me ntsuj me plig tav tau txhom nyuaj kawg nkaus, soo nyuaj tiag tiag thiaj li soo tau peb tug tsiaj cia. Tab sis hnub kuv txiv yuav mus ntawd ces kuv txiv tias txawm li cas los kuv txiv yuav mus no coj kuv mus txog. Thaum yav 10 moos sawv ntxov li no ces nyob hauv ces yog twb ib tag hmo, ib tug tsiaj pawv los tshuav ob tug lawm xwb. Ces kuv tu siab dhau ces kuv thiaj li mus muab tso tag nrho tib si mus lawm, vim kuv txiv txoj sia twb tu lawm. Ces vim yog nws hais tias zaum no nws coj kuv los xwb kom lwm zaug kuv tsis txhob lawv nws qab lawm na, nws yeej hais kiag li no rau kuv kom kuv cia li coj lus. Vim yog nws twb mus deb heev lawm, ces nws los los nws yuav tsis ciaj lawm, nws yeej hais meej meej. Ces kuv yeej hais rau kuv niam hais tias peb los ua kom peb lub siab kaj, kom peb txiv tas ib ntus ib ntus kev xwb, peb txiv tsis nrog peb nyob lawm. Yog li kuv mus coj tau kuv txiv los zaum no, tab sis los nyob tsis ntev, los nyob tau ib vas thiv li kuv hais. Kuv yeej qhia rau kuv niam thiab kuv cov nus lawv sawv daws hais tias kuv txiv yuav nrog peb nyob ib vas thiv xwb. Txog ntua lub caij nyoog li kuv txiv piav rau kuv, kuv txiv tsis pub kuv mus lawm. Kuv ua ib siab kom cov nus tu lus rau kuv txiv. Kuv txiv niam mus nrog kuv txiv tej kwv tej tij, kuv txiv niam kuv txiv txiv, los nej muaj kev lom zem xauv npo peb ib tsoom phooj ywg, kuv muab kuv qhov kuv mus caum kuv txiv lub sij hawm tag los no tsis ntev no, lub tsib hlis tag los no xwb, coj los piav rau nej. Vam thiab cia siab tias nej tseem yuav mloog rau daim 19 tom ntej no ntxiv. Ua tsaug ntau.